Pamiarsa, pangupaya sajeroning nincapang pikolihan tanpa ngirangin kawigunan peken tradisional, raja kamargiang Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar. Sios nyagayang Creative Hub miwah layanan digital, perusahaan daerah puniki taler kantun ngrincikang revitalisasi sawatara peken kantos pawangunan peken anyar. Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar sampun ngawit ngrincikang strategi transformasi jangka menengah miwah panjang sajeroning nincapang pikolihan perusahaan. I Wayan Sudiadi Putra, Direktur Utama Perumda Pasar Sewaka Dharma Kota Denpasar maosang, manajemen nglimbakang selah antuk pikolihan tiosan utawi side income antuk ngwigunayang kawéntenan peken sané durung kalimbakang pinih becik, sakéwanten nénten nguwah kawigunan utama peken tradisional pinaka pusat ekonomi kerakyatan. Silih tunggil program sané kasiagayang inggih punika nglimbakang Creative Hub, co-working space, kantos virtual office ring lantai duur sawatara peken. Rawi mangkin Perumda Pasar kantun nglaksanayang pemetaan lokasi saha kajian regulasi sadurung program inucap kamargiang, tios nglimbakang ekonomi kreatif miwah digital, mecikang wangunan peken taler anut adung sareng revitalisasi Gajah Mada. Peken Badung, Peken Kumbasari, miwah Peken Lokitasari karencanayang pacang kabecikang sayan modern, mangda madué panaut majeng krama wiadin wisatawan. Kemudian side income ini kita harapkan bisa kita, apa namanya, lusuri apa yang akan kita buat. Salah satunya yaitu membangun creative hub dengan memanfaatkan ruang-ruang pasar yang masih belum maksimal dimanfaatkan sekarang, terutama untuk pasar berlantai, untuk digital activity ya. Kemungkinan ada pendekatan ke working space, kemudian ke virtual office dan co-working jika memungkinkan. Ini masih kita akan pelajari di beberapa unit-unit pasar yang memungkinkan untuk itu. Kalau untuk virtual office, karena posisi pasar kita sangat strategis ya, semua hampir strategis semua. Nah, virtual office itu kan di mana saja bisa, nah, tetapi tetap ada regulasi yang harus dipenuhi lah untuk itu. Dané ngwewehin, ring program jangka panjang, Perumda Pasar sampun nyelehin kawéntenan wangunan miwah revitalisasi peken. Peken ring Cokroaminoto pacang dados prioritas pawangunan anyar ring kategori pasar besar, raris ring Peken Abian Timbul dados panglimbakang pasar skala kecil. Skema prabeanyané pacang katureksain nglintangin prakanti sareng pihak ketiga utawi sokongan saking APBD Kota Denpasar. Winata, Bali TV.